Odkąd okazało się, że to koniec wielkiej miłości Katarzyny Cichopek i Marcina Hakiela, media interesują się tą dwójką jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Ze wzmożonej uwagi szczególnie korzysta tancerz. 38-latek uaktywnił się w mediach społecznościowych, gdzie nie tylko prezentuje swoją metamorfozę oraz treningi na siłowni, ale i mimo wcześniejszych zapewnień regularnie nawiązuje publicznie do związku z matką swoich dzieci. Podczas gdy Kasia milczy jak zaklęta, wylewny Marcin postanowił pójść o krok dalej. Świeżo upieczony singiel, który od ogłoszenia rozstania nie ustaje w dzieleniu się swoimi odczuciami związanymi z rozwodem, udzielił wywiadu. W rozmowie, którą odbył z Aleksandrą Kwaśniewską w programie Miasto Kobiet, otworzył się w temacie zakończonej po 17 latach relacji jeszcze bardziej. Hakiel nie tylko zrelacjonował, jak odnajduje się w nowej rzeczywistości, ale i zasugerował, że ich małżeństwo rozpadło się, bowiem Cichopek dopuściła się zdrady. Po emisji odcinka pod jego najnowszym instagramowym postem pojawił się ogrom komentarzy. Znaczna większość to wyrazy wsparcia względem celebryty, który znalazł się w trudnej życiowej sytuacji. Fani jednak nie tylko życzyli mu siły i spokoju, ale i dziękowali za ważny głos. Bardzo ważny głos. Podziwiam za opanowanie i z klasę, z jaką mówisz o byłej partnerce. No i zapracowanie nad sobą? Tak trzymaj, jesteś wspaniałym człowiekiem. Życzę dużo siły i zdrowia, super z ciebie facet. Wszystko się poukłada, powodzenia. Znajdziesz kogoś lepszego, kto cię w pełni doceni. Za rogiem czeka na pewno coś pięknego, jesteś świetny, a zdrada to coś najgorszego. Trzymaj się, Marcin, rozpisują się obserwatorzy Hakiela. Jak można się domyślić, pojawiły się też komentarze, w których fani odnosili się bezpośrednio do milczącej Katarzyny. Ból jeszcze długo będzie w twoim sercu. Dla mnie jako obserwatorki zarówno Katarzyny, jak i Marcina widać, że partnerka ewidentnie emanuje radością, łapie każdą chwilę. Czyżby nie czuła bólu, lęku o przyszłość, dzieci? Zastanawia się jedna z internautek.